Leader and fellow bards, distinguished guests, ladies and gentlemen, girls and boys. It's certainly an honour as not only a bard, but as the Mayor of the District Council of the Copper Coast, to welcome you to this gathering of the bards of the Cornish Gorsedh here in Wallaroo as part of the Kernewek Lowender of 2009. We certainly consider it a privilege that the Gorsedh allows this gathering to happen outside of Cornwall and a very important and traditional part of Kernewek Lowender. I hope that that tradition will continue and that you'll gather here again in 2 years' time. Thank you. Komm meur ras a dhasosira. Artha areth kuv. Pur dha yw genen ni bys yn Orsedh Kernow yn Australia, rag agan bos kuntellys war-barth omma yn Kernow Vyghan, Australia, le may hwrug triga ha gweles pur gemmys ha bewnans Kernewek, nans yw moy es 100 bledhen. Y'n jydh hedhyw, lies mab ha myrgh an dus na a drig ha gwelya omma hwath. Ha prout on ni dhe ri dhe Australia an pyth a wrug dhe Gernow aga hendasow, aga lelder, aga krefter. Pyth an Orsedh yn Kernow re dheuth dhe Wallaroo rag bos pur grev an krivennow ynter Kernow ha South Australia, hag an gwetyans yw an krivennow ma dhe devi krevva ha krevva y'n bledhynnyow a dheu. Kernowyon Australia. Klewewgh galow an framrow. Kuntellys bydh an Orsedh Kernow yn Australia, an gwir erbynn an bys, dre weres Duw ha'y gras, ev Kernow, kres ha kerensa. Gwrys an nos losow gans has, Duw re ros dhe dus an bys. Ni a's kemeres y ras, dhe'n Tas kuv bydh yn grasys, yn tokyn a'y rohow da, kemerewgh an offrynn ma a-barth oll lows Kernow Vian. Herwydh ambos, Duw mar lel, an gov bys na vydh gesys, bynitha ni ra fidhel, y rohow bys gorfenthys, kemerewgh an offrynn ma, yn kov ambos Duw an Tas, a-barth berdh Kernow yn Australia. arta warbarth yn kuntellys. Gwiw yw perthi koth agan kowetha res eth mes a'n bys ma, a dhregon yn velin usi tremenys. Owth aswon dhe Dhuw, meur ras a'y nerth, a'y skians, a'y kerensa, dretho ow kul aga ober rag Kernow ha Kernowyon. Ha bysi a ri dh'aga theyluyow ynwedh, keffrys a dhyn a dal gwella gyllyn wosa hemma, kolonwel aga le oll. Agan henwyn yw Meur Bernithan. Lemmyn, bos kosel dhe'n poos ni a vynn, ha perthi aga hoth. An aswon Arthur a vydh yn kov pell orth yn bew, yw aswon Arthur a bew, myttin a veu hag a vydh. Nyns yw marow myttin Arthur.